Аҕам саастаах хапсаҕайдьыттар тахан киирсэллэр күөх муннуктан Константин Колесов, Мэҥэ Хаҥалас Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Алексей Соловьев Хаҥалас хапсаҕайдьыта 65 килэ 107 Александр Карпатов Ленскэй, Афанасий Сивцев Дьокуускай ыҥырыллаллар. Иннокентий Бережнев, Николай Артемьев бэлэмнэнэллэр. Бу кавелка таҕыстылар Хунтаан бөҕөстөрө Егор Герасимов уонна быйыл Николай Николаевич Старскай төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт республика көҥүл тустууга алтан ахсыс. Николай Тарскай аатынан биһиги чемпионатын чемпиона уонна турнир бастыҥ бөҕөһө. Ону таһынан ол түһүлгэҕэ А көбөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Афанасий Сивцев Дьокуускайын. Аҥырыллаллар Иннокентий Бережнев Уус Алдан, Николай Артемьев Нам, Валерий Антонов, Александр Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Дьулусхан Тоотоонов быйылгы республика көҥүл тустууга чемпиона уонна ол чемпионат аһыллыытыгар көҥүл тустууга Россия спорта маастара буолбутун туоһулуур дастабырыанньа туппута. Аны биэс бастыҥ бөҕөс иһэ киирэн хаччыннан бириэмэлэммитэ. Саха уолаттарыттан амбаҕынан Советский чемпиона, Россия 69 сыллаах чемпиона Вячеслав Павлович Карпов аатынан бириэмийэ Хаһайына буолбут Дьулусхан Тоотоолоп күөх муннук. Ол кэмҥэ кыайан этистэ, күөх муннуктан көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хатан спордун маастара Көстөкүүн Колесов.